Fi'n gorau cadw'n llais lawr achos mae yna dipyn o densiwn yma yng nghanol y ffermyr ifanc. Cystadlu'r Coginio, o'n i'n sôn bod yna amryw o bethau'n gyrru ymlaen yma, a dwi'n cael cwmni 2 feirniad. A ddim yn aml iawn, da chi'n cael mam a merch yn cydferniadu, Catherine a Sara. Da chi'n iawn bore yma? Ni'n iawn, diolch. Gobeithio dyn ni'n mlaen heddi na gyd, yn dweud bod ni'n dod i'r un gytundeb. Da chi'n tueddu i wneud fel arfer, neu da chi'n dadle dipyn? Gobeithio da. Gobeithio da, gobeithio. Gawn ni weld. Y dyle bod ti'n gwrando ar mam rili, dyle. A da chi'n athrawes Coginio? Ie, athrawes Coginio yn Ysgol Caerelen lawr yn Hwlffordd. Felly digon o brofiad. Y merched fel arfer sydd yn cystadlu fan hyn. So mae'n neis i fod ochr arall y bwrdd yn diwedd mewn ffordd. Chos chi sydd fel arfer dan y pwysau, ond ni sydd ar pwysau heddi nawr. Ie. A Sara, wyt ti yn astudio? Ie, so fi'n astudio bwyd yn Harper Adams al yn Telford. So fyna fi wedi gorffen ail flwyddyn, yn yr Alban am flwyddyn nawr fel placement. Neis iawn. So dis i nôl am y Sioe. Gyfer y judge. Beth ydych chi'n neud ar y placement yma? So fi'n gweithio ar y state ar y funud. Gyda, fel, job swyddfa yw ond mae butchery a mae farm shop dyn nhw. A maen nhw'n cynnig marchnadoedd bob mis. So trefnu marchnadoedd bwyd a gweithio gyda'r butcheried a'r gweld mae'r stoc yn cyrraedd butcher a... Mae hwnna'n brofiad gwych. O, mae'n rili gwyd. Fi wedi bod am mis a fi'n dysgu lot yn barod. Ar y teg. Ond heddiw, ydych chi'n berniadu, cyd-berniadu. A beth yw'r gystadleuaeth yma sydd gen ni ar y gor y funud te? Felly, Cystadlu'r Coginio o dan 21, ond mae ytym y bach fel Ready Steady Cook. So ni wedi goffi gosod yr seitiau. Mae'r bobl sy'n cystadlu heddi wedi cael restr offer ers wythnos. A wedyn heddi maen nhw'n cael y cynhwysion a heddi maen nhw'n gweld ar y site gynta. O'n i eisiau bod tyma bach o her, ond dwi ddim eisiau chwaith bod nhw'n mynd o yma wedi cael ofon neu ddim eisiau cystadlu eto. Ni wedi cadw fe'n, bach o her, ond dim yn ormodol. Ond profiad da fyddi cael ei wneud rhywbeth on the spot. A wedyn, beth sydd gennym ni fel prif gwrs yma? Chicken? So mae'r ffowlyn dyn ni a saws hifennog gyda madarch, a wedyn fi'n gobeithio bydden nhw'n gwneud tata pwtch wedyn. Tata pwtch, dych chi'n gael o. Stwmp dyn ni'n dweud. O, ddiddorol. A tafodiaeth gwahanol yna. A ni'n gobeithio wedyn bod nhw'n gwneud bach o asparagus ar yr ochr, ond mae amseru pethau'n bwysig fan hyn nawr, cos mae eisiau bod y tato'n berwi tra bod nhw'n gwneud rhywbeth arall yn hytrach na... Lot o bethau i feddwl am. Lot o bethau i feddwl am. Mae eisiau trefn o'n cegin yn does? A wedyn pwdyn wedyn? Tiramisu, lemon a llys wedyn. Swnio'n neis. So lot o elfennau gwahanol. A falle yn wahanol i'r tiramisu cyffredin, dwi ddim yn bita siocled, so ni eisiau cadw fe'n bod fi'n gallu blasu fe. Digon teg. So, dim ond blasu fyddwch chi, da chi'n berniadu'r gwaith, just blasu? Ni'n berniadu'r gwaith hefyd, so ni'n ni'n berniadu'r cefndir, fel maen nhw wedi gosod y lan, ni'n berniadu siwm nhw'n gweithio fel tîm, a hwnna'n bwysig. So chi eisiau bod un jyst yn gwneud popeth, a'r trefen, a helendid. Fel maen nhw wedi gwisgo. Lot o elfennau bach yn bwysig. Dwi wedi clywed am helendid rhywle. Dwi'n siŵr beth diolch. Bwysig iawn, bwysig iawn. A mae dyn nhw hefyd holiadur i wneud. So er bod ni'n berniadu'r Coginio, mae holiadur helendid yn wneud ar y diwedd. So alle hwnna'n newid yr pwyntiau ar y diwedd yn gallu fe. Reit, Wel, gynnech chi lot o waith, cadw llygad. Adar llonydd i chi. Ddoi nôl i helpu chi flasu wedyn. Dim rhywbeth hwnna'n gret. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. A pob lwc efo'r cwrs. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch.